العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فيا عباد الله. Dozvolite тихно насихати фалале, насихати кои и тек тука гараме ги важната анализи пракса, а дватало куци хадиси кога Аллах Джелешану акерела إني حرمت الظلم علي وجعلته محرما بينكم. Чачитнатке од зулуми и неправда керкјум на харам иманге, ен керкјум да машкатумен де тоа харам. А ќе и неправда, о Аллах Джелешану керкјала харами е манушевке коса обликија. Коте ки спротивно со мануш кога ка нела ки пракса, а двата значно дека тало таростанов никија е джехенемескер. Одеско пекамбери алиселам кавет хадиси какрел и чачитнатки неправда е манушевскери со керелала, а двата лолеске се бепи, о Аллах Джелешану те чвелеки темница е джехенемескер. Понao дорига о Аллах Джелешану реклами ко Куран азим мушан, wa inna Allaha la yahdi al-qawma al-zalimin. Ем чачитнатке о Аллах Джелешану е зулум часко манушен не упутинела неко право трум. Кога дикаја и опасност, а кале зулумескери, кога со понадорига до пекамбери ка керел иттеку давату мазлумин, дара савитова дитки каки кереа неправда, штета, бейнеху лейсе бейнеху ва бейн Аллах хиджаб. Се чачитнатке помеѓу лесте, ему Аллах Джелешану на нени систер. Кога ќе више акарига праваленки неправда, акарига делина пеко трин делија, и сијаме неправда према мануш коркори песке, неправда према јавер мануш, неправда према Аллах Джелешану. И неправда према коркори туте стало, тогаш те забрани нету таралескро шукарите, те забрани нету те переки сеза е Аллахевски. Тари неправда е манушевке, према торо прав, тало адавате куедетке кохако, тоа се забрани неде некоја шукарите те срджилесе, зулуми према Аллах Джелешану тало те кереске ширки. Подолеско Аллах Джелешану, кога вер куранско ајти како, оинне ширке ле зулмун азим. Чачитнатско ширки тало најбаро зулуми, најбаро значи непријателство, со шаменте крале кашамаро јарачија. Меѓу адовата правале. Требела те джана, дека зулуми да шајте керопе ке Аллахевске рекера. Некаро најбаро зулуми, кога керела пеке Аллахевске рекера, кога Аллах Джелешану наредингја меге, а чапаша два соске, те градина од джамије со јек единствено цел, амен те андина е Аллахевскоро Аллах. Декоја јек спротивно, без својбе ке Аллахевске рекера ко джамије, сар, например, керибе Дуња Лучко Лафија, или зафатибе одредимо телефонска муабетенцар, или си клојбе додека кога ко хако некаске додека кодинела, те джане переа туда која зла зулумчари. Понao дорига прават. Требела те джана е зулумчарен. О Аллах Джелешану одобор критикујнелале. Е зулумчикарен. Одобору пекамбер сам понижи нелале вакериндо. Джанена ли кој најбила чотумендар? Кажува сахабија, ја Расул Аллах, ту е Аллах Джелешану джанел. И какво пекамбер сам? Најбаро зулумчари тало која дава мануш. Најбаро зулумчари адва мануш. Коте о мануша на не рахати тар лескро билаште тар лескере васта, тар лескери чин. Посебно паш, требела тежана кога овулуми и сите раширингел машкар амен. А двата значинело Аллах Джелешану те бичарел туке била чо владари паторошеро, владари коте на нето рахмечија премотерне, на нете поштинеле пурен. Е ке случкаја, макалеа завршинаја, десинела пе којек вакти, јек мануш каджалко морете ловинел маче. А дале мачен тараква мануш хидара овел. Джала ловинела дале мачен и ка бикнели агјар, значи и тоа хидара джипе подезимо период. Додека кова мануш ловинела таразла маче, појавинела пе зулумчари мануш, а кавако ги калге маче, пошмингја квари са позорало ко мускули, ако силе, манушетке му кра 2-3 комут перавјале теле, чоргјале ска два мачо. Не се, кога чоргјале са два мача, гана пирела кова кере, маче,
адава моменти омачок кацинела леколе скоро не. Омачок кацигја леколе скоро не. Хај периоди на осетингја адава шудрило адава там, пошнингја те појавина па е бодес или современо наречимо гангрен. Пошминела те каљоде скоро не. Пошминела те каљоде скоро вас и ќе јадија ситуација од докторија наредина морате чинјо второва. Чинена ле скоро вас. Хај тај понадори га и дук джала наупр, па какен морате чинјо тери муси. Хај чинје и муси джала наупра кела мора цело вас те чин. Ама е пуро алолеске кокана клете кол синко бесошнава са и белја ке арезляту. Така вала најехено агара гере кемам шеске кергюме маче. Ма кергја шун. Тери дужно стало теджа дале мануше подхитно теджа те родели. Подхитно теджа те родели, те керел туке халали, а чалза со кергја. Во спротивност на кергја туке халали, нацелова пресака чинен тутар, сарказна два зулуми неправда со кергјан према два мануши. Не се ако ва мануш, джала родела дале манушаке кој там, енга тела педерсен прала, перела ретке кокочија, неа љума кари камбитуте, те опрости немангја два, јунаhi а два кохако со фуѓун према туте, те моро халија ке дикја, а чилуби е ке варсескор. Јак вала керела, вала не керафтуке халали, е најискрено ка керафтуке, кога чоргјан мандаро мачо, кога кергјан мангја кога зулуми, кергјум доваја ко Алла Джелешанова кериндо, о Алла, мангава тестикаве тери моц, управла ква едепсази, со кергја акале слабичко, значи тере хулестар. И ја, значи, Алла Джелешану си кавела менге, пери сила, сад, а дале мануше која и силе, а не се хајри, увека поможинеле, а доде кој зулумчари Алла Джелешану и сите ладжари. Полеске правален центументаро зулуми, и теджане кој поможнела е зулумчаре мануше, теджанел дека одатало исто стар а два мануш. Иншалlah, да не гледаме таро зулуми, остада Аллаху алейкум.